Poesie dedicate a Maria Saladino, a matri di senza matri, di Antonio Barracato. Spissu d'un cori simplici nasci na granni pirsuna, puru s'è figghia di mafiusi, a spiranza 'un l'abbannuna. Na maistredda duci e tenaci era Maria Saladino di Campurriali. A matri di li senza matri era chiamata, d'animu forti, ginirusu e nobili. Fimmina tenaci e devuta dû Signuri, luttava tutti li jorna senza sosta a dari cunfortu a tanti picciriddi bisugnusi, n'aiutu cuncretu e na giusta risposta. Curreva sempri 'n Palermu pi realizzari un'opera mpurtanti, un priziusu prugettu, p'aiutari a crisciri li caruseddi suli, senza famigghia, e darici un tettu. Comu na roccia forti era u so sentimentu, nun si firmava davanti a nenti. A ricchizza, diceva, rinneva schiavi la genti. L'amuri era u veru valuri ca libirava la menti. Putiri fari beni, ca forza d'azioni e preghieri, divintò lu so mpegnu costanti. Curari ddi criaturi affamati e violentati era lu so principali carburanti. Di Campurriali partìu America a circari sordi pi fari na scola e un centru sociali e grapiri li porti a tanti puvureddi, emarginati e vittimi di tantu mali. Mprisi granni nni fici sta valurusa signura e oggi a Campurriali nun c'è pirsuna ca nun si l'arricorda e nun ci porta onuri, gran maestra di tutti e matri travagghiatura. U so spiritu è ancora a Campurriali prisenti a cunfurtari li drammi di la genti, dû paraddisu guarda a tutti surridenti, u so amuri arristò scolpitu nê strati di Campurriali pi sempri. Antonio Barracato. Il tuo nome di Anna Vaccaro, dedicato a Maria Saladino. Era il tuo nome e non sapevo il mio. Lo cercavo, amore, fervore, coraggio, era il tuo nome. Ed ancora cercavo il mio. Preghiera delle notti insonni, preghiera affogata nel sangue di un ultimo respiro. Era il tuo nome ed ancora cercavo il mio. Scudo e riparo dei piccoli e indifesi, porta aperta per i bisognosi. Era il tuo nome ed ancora cercavo il mio. Fortezza, caparbietà, tenacia, le tue opere, 90 anni e non sentirli. Amore, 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 era il tuo nome ed ora lo è anche il mio. Age Maria Saladino, di Anna Vaccaro. Maria Saladino di Campurriale. Quannu a la chiesa sunava la campana, accarizzati da lu ventu di tramuntana, campurrialisi attirati di dda vuci di luci, trasìanu pi priari 'n facci a cruci. Nte primi posti di fidi sempri ardita, sirìa na cristianedda gentili e sapurita. M'assittava soru soru a lu so latu, vìrila priari mi lassava senza ciatu. Era na fimmina forti comu un liuni, sulu Diu era lu so gran patruni. Pi li picciriddi s'ammazzuliava tutti l'uri, scancillannu cu l'amuri fatia e suduri. Beni e carità siminava nta lu so paisi, manu a sacchetta p'aiutari spissu misi. Dicìa spissu: "C'è Diu e nun mi cunfunnu, iddu è sarvizza e duna lustru nta stu munnu." Era na fimmina luminusa e surridenti, nun si scantava di putenti e priputenti. Era un ciuri d'amuri, li so scritti su trisori e lu so nomi dintra u cori mai mori. Maria Saladino di Campurriale, di Francesco Billeci. A Maria Saladino di Parmizio Santo. Nni lu luntanu 1920 a Campurriale nascìu na picciridda cu un sorrisu speciali. Era distinata a fari cosi granni e a la fini arriniscìu a l'ingranni. Quannu era picciridda e li puvureddi ci addumannavanu di manciari, idda a l'ammucciuni arrubbava a la matri e a li puvureddi facìa sfamari. E cchiù criscìa e cchiù genti canuscìa. e di fari beni mai la finìa. Poi na notti la Maronna ci iu 'n sognu e ci dissi: Maria, ha sarvari li picciriddi di ccà ntornu. Costruìu la casa pi li picciriddi e la so vita fu dedicata sulu pi iddi. Iu la canuscivi di persona a Maria Saladinu e spissu mi cuntava l'incontru chi appi cu lu Divinu. Ora sicuramenti è nsèmmula cu lu so amanti, chi guarda Camporeale e li so abitanti. Grazie, Maria Saladinu, pi chiddu chi facisti, pi li picciriddi chi sarvasti e pi lu beni chi facisti. Parmizio Santo. Nu cori ranni di Giovanni Malambrè. Arrivanu brillannu comu i stiddi. Quantu su beddi i picciriddi, sunnu ancili dû celu nta la genti. Tanti voti sti poviri nuccenti su bbannunati, nun sannu cchiù nenti. Criscinu e vennu malitrattati, ci fannu violenza e sunnu dispirati. Eranu tanti picciutteddi a Campurriali, a sti mischini ci avianu tagghiatu l'ali. Eranu acidduzzi ca avianu a vulari e senza virgogna nna terra i ficiru arristari. Comu u suli, na bedda matina, spuntasti tu, Maria, pi vuluntà divina, c'affettu a mai finiri ti dasti da fari, picchì gioia a sti figghi ci avivi a dari. Ci facisti na casa cu tantu amuri, mittennuci mpegnu, fatica e suduri. I to parti tu arricugghivi, masculeddi e fimmineddi assistivi, e mai a nuddu arrè tu cacciavi. T'abbrazziavi a tia e dda strata i livavi. Tutti sti figghioli truvaru u paraddisu quannu ncuntraru u to surrisu. Ti chiamaru a matri di li senza matri, nu cori ranni chi nuddu po scurdari. Tu u sapivi chiddu chi vulia diri amari. Maria Saladino. A Maria Saladino di Domenica Mulè, Camporeale. Una celebre donna recitava: "Io volevo semplicemente dargli una possibilità diversa dal destino che li aspettava. La mafia era lì, li aspettava per i piccoli lavori. Non volevo correggerli. Desideravano che avessero da mangiare, che potessero studiare, che sapessero che c'era un'alternativa." Maria Saladino voleva dare una vita migliore ad ogni piccolo bambino. Maria Saladino, colei che non si fermava davanti a nulla, colei che non sapeva restare ferma, colei che non aspettava la fine di qualcosa, ma l'inizio di una migliore, colei che cercava la luce nelle cose più buie. Maria Saladino, colei che non si arrendeva, colei che superava ogni ostacolo, colei che i sorrisi voleva donare, perché credeva che solo con quelli il mondo si potesse rialzare e sempre di più migliorare, colei che il mondo capovolto e stravolto voleva rialzare. La fede è la ricchezza più grande che l'uomo possa avere, diceva, non si fermava, non faceva per lei. "La mafia non ti uccide perché sei donna", ripeteva. "La mafia ti uccide per la tua debolezza, perché la temi." Lei, una donna dal carattere imponente, una donna vera, una donna col coraggio di un uomo, il coraggio di una piccola ma grande eroina, Maria Saladino, colei che da Camporeale giunse in America, tutto per amore, colei che spese la sua vita per altre vita. La vita per lei eravamo noi, la sua felicità. Non aveva figli, o meglio, i figli eravamo tutti noi. Casa del Fanciullo, Don Bosco, Pineta Paradiso, scuola e teatro, sapore di forza, sapore di maestà, sapore di certezza, sapore di Maria Saladino. Domenica Mulè. A Maria Saladino di Stefano Vaccaro, Camporeale. In un piccolo paesino di nome Camporeale, Tanto tempo fa nacque una persona eccezionale. Da piccola ebbe una grande vocazione, che crescendo maturò con soddisfazione. Aiutò molti bambini abbandonati e tanti ragazzi meno fortunati. Diede una casa e tanta felicità, chiedendo in tutto il mondo la carità. Andò anche nei paesi lontani per costruire la struttura dei Salesiani. Cercò di creare un posto accogliente e accudire più bambini dolcemente, dandogli una famiglia e un tetto per far nascere in loro un mondo perfetto. Di Maria Saladino ne sentiremo sempre parlare quando pronunceremo le parole amare e donare. Vaccaro Stefano, Camporeale. Una grande donna di Antonio Elia Pisciotta e Giuseppe Caronia di Camporeale. Da Camporeale partì una donna speciale, girando per il mondo per realizzare un sogno speciale: salvare i ragazzi dalle strade per dare loro delle nuove case. Diede la sua vita per questi ragazzi, salvandoli dalle mani della mafia, cercando di dar loro una vita ed un futuro migliore. Per Maria Saladino di Alessandra Nicolino. Una donna molto importante fece a Camporeale cose interessanti. Si chiamava Maria Saladino e felice rendeva ogni bambino. Chiedeva molta carità e aveva il cuore pieno di bontà. Dava cibo e affetto, ma soprattutto un tetto. Costruì molte strutture che accoglievano famiglie future. La ricorderemo sempre con amore e la terremo sempre nel cuore. Alessandra Nicolino di Camporeale. Verso la santità di Maria Gucciardi. Maria Saladino correva verso la santità, come tanti laici chiamati a servire Dio, i quali hanno trasmesso la fede ed educato all'operosità sociale. Fu quella donna che tanto Camporeale aiutò, forte, benevola e piena di speranza, caduta sulla terra per fare del bene, come se Dio l'avesse utilizzata come strumento per portare del bene in questo piccolo paesino. Diede la vita per gli altri e ad oggi tutti riconoscenti le siamo. Maria Gucciardi. Camporeale era un paese migliore quando c'eri tu, Maria, di Ferrarella Francesca Maria. Camporeale era un paese migliore quando c'eri tu, Maria. Hai lottato tanto per Camporeale, hai lottato tanto per noi, per le generazioni passate e per quelle future. Sei stata una grande donna, non solo per noi camporealesi, ma per tutti. Sei stata una grande persona, sia per gli abitanti di Camporeale, sia per quelli di altri paesi. Perché io penso che partendo dal migliorare un paese si possa veramente migliorare il mondo. Amavi veramente Camporeale e i camporealesi. Amavi veramente il nostro paese e i paesani. Oltre a migliorare il nostro paese, ci hai trasmesso l'amore verso quest'ultimo. Per questo ti ringrazio tanto, Maria. Ferrarella Francesca Maria di Camporeale. Grande donna di Giorgia Ferrara. La mamma mi racconta che ha conosciuto una grande donna, bassa di statura, ma sorridente a dismisura, con i capelli bianchi e occhiali grandi. È stata la madre di tutti quanti, mari e monti ha spostato per realizzare il suo operato. Ha aperto centri di accoglienza per togliere i bambini dalla violenza. Ha ispirato alla santità, difendendo i bimbi di ogni età. Semplice, povera, affabile, era una donna davvero amabile. Combattente e forte, scansava tutti dalla cattiva sorte. Una donna da ricordare per tutto quello che ha saputo fare. Nulla le faceva paura e niente la turbava. Con la sua macchina bianca andava. Non si fermava davanti a niente. Andava avanti coraggiosamente. La poesia voglio terminare con tanti appellativi da dare. Angelo dei poveri, donna di preghiera, guerriera di vita, madre per i senza sorriso, roccia nella roccia, sentinella d'amore e riconciliazione, Giorgia Ferrara di Camporeale. Maria Saladino di Caronia Arianna. Maria Saladino, una donna come le altre, ma con molto coraggio. Lei diede la sua vita per Camporeale, specialmente per i bambini più disagiati. Così costruì la comunità Don Bosco. Maria Saladino, colei che sperava in un futuro migliore e che non si arrendeva mai. Maria Saladino, una semplice ma coraggiosa signora. Arianna Caronia, Camporeale. A Maria Saladino di Antonino Anello. Sei stata l'eroina di tutti i tempi. Hai visto nel povero un uomo importante. Per ogni bambino avevi un sorriso e ad ogni famiglia davi il tuo aiuto. Andavi ovunque a elemosinare un piccolo aiuto per i tuoi bambini di Camporeale. Non ti fermerai davanti a niente, perché l'amore di Dio ti ha reso potente. Antonino Anello di Camporeale. Alla migliore donna di Camporeale, Paolo Saladino. Alla migliore donna di Camporeale questa poesia voglio dedicare, per dirle semplicemente grazie quando non fece accadere le disgrazie. Lei allontanava la povertà e avvicinava la felicità. I bambini poverelli lei cercava e sempre bene li trattava. E noi sappiamo che Maria Saladino ha aiutato ogni bambino. E lei non era mai stanca e a noi molto manca. Anche se ora non la vediamo più, lei ci protegge da lassù e per sempre la ricorderemo e mai di lei ci scorderemo. Paolo Saladino di Camporeale. A Maria Saladino di Alessandra Di Leonardi, Giacopelli Gloria, Manuela Milana, Chiara Di Gaetano e Gaia Vaccaro. Comu la Bedda Matri, lu to nomi era Maria, e aiutu dava tu a cu tu li chiedìa. Cu lu to travagghiu 'un ti mancava nenti, ma tuttu ti 'mpignava tu pi la genti. L'ancili ti guidavanu quannu eri tu pi la via, e li passanti pi scherzu si scanzavanu quannu vidìanu a tia. E mentri tu la strata pircurrìa, tu aiutu pi li picciriddi chiedìa. Tutti li jorna cu lu to cantu ti rivulgìa tu a la Madonna cu lu cori 'nfrantu. Cu ti canusci lu to nomi 'un si po scurdari, sia la genti di dintra chi di fora Campurriali. Maria Saladino di Davide Notaro. Maria Saladino, quannu di tia si parra, tuttu lu munnu si spalanca. Granni e nichi, vicini e luntani, canuscinu a tia e li to malanni. D'unn'erè isti, porti aperti e porti chiusi 'un ni lassasti pi li to poviri picciriddi. All'America arrivasti e sapiti picchì? Picchì cori cchiù granni di tia 'un ci nn'è. Lu Signuri ti mannau e l'ancili t'accumpagnaru. E nuatri, to paisani, lu ringraziamu, picchì fimmina megghiu di tia 'un ni truvamu. Maria Saladino, di Marica Serafino. Donna minuta e forte di natura, ti sei battuta per tutta la tua vita. Hai salvato famiglie sventurati. Nelle baracche li hai seguiti e istruiti. Tanto gentile e rigorosa, ha condotto i tuoi pargoli ad una vita strepitosa. Di te e dei tuoi dolci sorrisi si ricordano grandi e piccini. Marica Serafino di Camporreale. Maria Saladino di Michele Liotta. Chi era Maria Saladino? Chiedetelo e vi risponderanno che abbracciava ogni ragazzino. Per ciascuno aveva un sorriso, una carezza che donava con gentilezza. Andava in cerca di poverelli che trovava in tanti paeselli. Anche a casa sua li portava e, se necessario, i soldi loro donava. Visse per gli altri e per sé, non tenne alcunché. Maria Saladino di Michele Liotta. A Maria Saladino di Maria Vittoria Lanfranca. Maria dal cuore d'oro, sei stata per tutti noi un gran tesoro. Dalle mille risorse, Maria Saladino, maestra, amica e mamma di ogni bambino. Fino in America sei andata, ma a Camporreale sei tornata. Per raggiungere il tuo obiettivo in TV hai partecipato e a molti hai insegnato. Donna semplice e coraggiosa e con tutti affettuosa, orgogliosa del tuo mestiere e a tutti pensavi nelle tue preghiere. Per riuscire nel tuo intento, ai Salesiani hai costruito un centro di accoglienza, il Don Bosco. Eri tenace, lo riconosco. La Casa del fanciullo per ragazze, per dare loro delle certezze. Agli anziani una casa hai dato e nessuno l'ha scordato. Andavi in giro con la 126 bianca e pregavi gli angeli abbastanza. Dolce Maria Saladino, a 91 anni ti sei spenta, lasciando delle solide fondamenta. Maria Saladino di Maria Vittoria Lanfranca. A Maria Saladino di Antonino Candido e Giorgio Fazio di Camporeale. È vissuta a Camporeale una donna eccezionale. Si chiamava Maria Saladino e consolava ogni bambino. Aveva un cuore pieno d'amore che donava prima al Signore e poi a tutti i bisognosi a tutte le ore. Noi non l'abbiamo conosciuta personalmente, ma ne abbiamo sentito parlare da tutta la gente. A Maria Saladino di Antonio Candido e Giorgio Fazio. A Maria Saladino di Gioele Vaccara. Nel mio piccolo paesino viveva Maria Saladino, donna di grande coraggio. Oggi voglio farle un omaggio. Tante battaglie ha combattuto per i bambini bisognosi d'aiuto. Quella che oggi chiamiamo città del legno e del vino, grazie all'amore di Maria, era la città del bambino, sangue e luce, un angelo accanto ad ogni tomba e bimbi senza sorriso furono le opere scritte da questa grande donna, oggi in paradiso. Maria Saladino, Gioiele Vaccaro di Camporeale. L'ultima poesia è Il cerbiatto ferito ed è stata scritta proprio da Maria Saladino ed è stata estratta dal libro Bimbi senza sorriso, pubblicato da Maria Saladino nel 1995. Il cerbiatto ferito. Un cerbiatto smarrito nella selva, malinconico vaga e senza meta. Del costato ha una costola ferita e lento nel cammino si dissangua. Sopraggiunge la notte senza stelle. Ad un tratto si ferma egli atterrito dal leone felice per il ruggito. Geme dolente senza nessun conforto, solo e in balia di maligne belve. Terren riarso bagna lacrimetta, spunta allora piccina luccioletta, che diventa man mano più splendente e illumina il cammino del cerbiatto, che col cuor ripieno di speranza ammira una casa in lontananza, che ha la forma di un cuore fiammeggiante. Saltellando fidente la raggiunge. Sul frontespizio con stelle lucenti è scritto: "Piccoli esseri viventi, feriti e affaticati, qui venite." Ed il cerbiatto entra in quella casa. Angeli pien d'amore gli fanno festa. Accorre un'infermiera molto lesta e medica la costola ferito. Maria Saladino.